Horas marita salhut na damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Jamita nagabi o jahat dihita di Minggu Judika tanggal 3 April 2022. Ima na nenet siyan Pilipi tulu ayat 4b sahatu ayat 14. Adorang sota jahat turpukon jumolo mahita martangyang. Moliate di sobaro nami tuho ale Tuhan na mangalihok kami hahipason bui hami sahatu tikyon laho mabigi hatam. Pergugui hami ale Tuhan asabui hami bungot asabui di parati-hati kami di bagasan uru nami di bagasan Kristus Yesus jaloma tangyang elit namion. Amen. Hurian itu hatta jamita nagabi ujahat dihita iman na nenet sian Pilipi tulu ayat 4b 1 ayat 14. Songorom mahatana didok disi ay molo diripude ba adong si pangasakonon na di pardagingyon dalam ahu manian tarsuna di ari pawaluhod do ahu nasian bangso Israel marga Benjamin halak heber tubuh ni halak heber halak parise mangihuton patiki garang do rohakku mangalele huriai so hasurahan di hati goran nasian patik alai nang parutung kian diau harugia doi hujujur alani Kristusi saluhut nado tahe huetong harugian tumibakon hamuliaun ni panadaun ni Kristus Yesus tuhaki ala ibana huseakon saluhut nai jala orbu doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang marhati goras sian patik tung sian hapor siau di Kristus doi ima hati goran nasiat debata na marojahat di hapor siaun asa huta de ibana do hotagun ni hayon nai rodi hasasaur tu akka hapor suhonon na di nagabe sa pangalaho ahu dot ibana di hamamate nai anggiat saat au tu haheon nasian akka namate apala naung sanga hutak kubi manang naung gabe sundenggan alai sai huaki do anggiat tertaku pahui songon naung tinaku ni Kristus Yesusi ahu alia kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakupi odo tahe uhalupaon na dipudiku kue ahi akan alijolo dopak padangi do hupuspus dopak upah hamonangan nasian pajon ni debatasian gijang di bagasan Kristus Yesusi ima sahatna hurian ni Tuhan Kristus do padang si tujuan akari nenong salpu nang talbulus di bagasa parngolonon totu sahali do diba nagabi pangabatin amacay balga di parngulon ni Jolma jara di panadio do taringot dohot panguluyon di debata diba halak Kristen tarihot do tu akka ari naung salpu isarana di akka dosa haposon na akka hasalan akka halebaw akka hapugo rodi akka rere di takatiki naung salpu saluhut nai olo do saisong nalohot di bagasan ate-ate manang pikirata sehira na partikian siruaing gara datahe di deba halak jambi hira na mangodongi dohot manguhuimeng parngulon na do alay dadaholan akai nagabi di bagasan nguluta
jala marhitei akka hadingganon hasangapon hamuraon jala parutungan nang aklas ni roha di akka tiki nang salpu ipe boy gabe bangabati na macebal gadi ngulu partodion ni solma ima marhite na patubu gijang ni roha mangasahon akka nang salpui manang marhite na patubu pos ni roha na tarlungobi di diri ta sendiri jala asing di akka ari na nang salpui akka ari na nang ro ipe boy tong gabe pangabati na macebal ga di ngolu partodion ni jolma ima marhite na patubu roha diri madukola manarihon narik utudirina barutungan na sangat na hadumaun ni sonang di rohana sadokola dirina jala ikut tu dirina hurin itu hatta na inaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus laos saturangan patujolo na jepegom boy mangurupi hita mangatusi pola ni haturangan ni apostol Paulus di turpuk jamita asa taringot tu hazol mau na sa terbaik kita manginet na tonggi gabi bohal na mace uli di hapapatar ni parhuriauta jala marhite turpukona manginang urian na holongan apostol Paulus marhite akka halak jahuri na manuri dohot manulak hajonjongan di perpuna halak Kristen jadi babotohon apostol Paulus si dada dalan paburnako diri alai nang madok pabua nasa na dumenggan na umuli na sumangap na jinalahan dia ke halak Yahudi ala hatu buana songon halak Yahudi nunga di jalo jala nunga dihanguluan apostol Paulusi di akka ari nanong salpu jalan waeng ditadikon apostol Paulus ala ni Kristus Yesus hurian itu hatta marhite haturangan tarsunat di hari pawaluhon didok di siap bangsa Israel marga Benjamin dang nang ipadar apostol Paulus pabua peparan ni sisa do ibana masian tuana di are pawaluhon do par sunatonna bolo taparo namang inang urin na olongan dukpe di umur 10 tahun asa tarsunat jalanunga ditadda huhut diulahon nasa ruhut na hobartu ugamo Yahudi mamukasian nasa hobartu haturangan ima marhide marga Benjamin jala boydo ta parate-ate namang inang hurien na holongan las dung mula sian habuangan ninna disid tardok boni ni Israel do marga Yahudi na akka hasurungan na sian hatuan na alai dada hola ni ai di ugamo Yahudi pe sumurung do apostoli sian torop akka guru Yahudi ay halak parise do apostoli mangihut to patiki parise marlapatan nang pulik imanam papuliko diri sian akka parngoluon jala ulau sigano pare laho papulikon asa boy penguli ngolu mangaroti patiki la sumurung dope apostol Paulus ya torot ni akka parisi ima di karangan na mangalili huriyai jala di padar apostol ido stuhita saluhut na naing paboto pabuatu di tiki na nasal po asa sumurong saluhut na di harajaw na jala hajadiyo ni jala parugaman na aiso hasuraw di tigoran na siyan patik ima marhite apostol Paulus nang parutungkian alay harugiyado nang dijujur ala ni Kristusi hurin itu hatta asa hati tatu hasisiko panadaon masariko do HP makkalupahon na diburi kunang be taingot-ingot akan masa di parngolota ima kana buruki jala akka babahenan akan ang taula ditikin ang salpu me
molo tung ikon ingotot tasian akka nong salpui ima akka ulon ringkan nasu sipul dope taulahon dopak padangi ni puspus dopak upah monangan na siapa jon ni debata mas cai tiur jala takas do hatau pabua dada dirita manang narikot dirita siak kita siak kata nang mangalapati HP apa nenggor ni solma dada di siamu do tabirang manang marnida di kijang nang ditoro alai sikop si majujuk tikor mangadot tujolo asa tung sikop pamatang di solma nguluna marlojong dopak padang si tujuan ima Yesus Kristus si paluai jala marhitei asa boy hita makkalupahun akka na dipuditai asa boy hita tolhas so hari ribuan gabi jolma na porsia di bagasan ngulut jala pamikirion di sahalak jolma taringot tu aka tiki nong salpu dohot panatapan tu aka ari nanaingro sikop di hakam padohan ni nabisu partiki sinoengon di hata nama dok di patari daun na pinikiran dohot na sinakapan di rohani jolma hasil maun ni sesahalak atong ima nanaing taparati hati di bagasan kurutan atong ia Kristus do pinikira dohot na sinakapan di rohan di jolma hazol mau di Kristus do tarida di hazol mau na ia di ida akan asal pui dak adong si pangasangonon na manang si sol-solan na asing ni majalahi dia sipul di ula didikin ang salpui anggiat boy sipul sonari manang dia ketika na nengro anggiat marhiti saat tita tu upah hamonangan nasian pajon di debata sayang mulia mahata di debata di tonga-tongata amin horasma di kita salhut